Langa ia le wa au manu. Ai whaafao le wa au mala. Awa wato itua a polima. Watino le soifua. Wa mawai atu le atu ava ma le atu vasa. Watato fitapa ile lange mamama le soifua maua. Ile amatango le tato pokalame le yafiafi. Wa mapua inei fala matu. Wa etia itonga mafana. Watau le tofa sa liu liu. Maleuta sa ili. Awa wonga tasi le futia ma le umele. Wala lango fa atasi le alofa o le atua ma o tātou manao. Wa afua ai ona tua lunga le aso. Malo afua, malo ua maua le alofa o le atua. Le aso salo na tonu o februari aso se fuluma le valu lua afe lua fa. Talo fa lava. Le maota sa movi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa watu pedu le sini au se talia. Ma alua male kofa mo walu te simale o iwa fa te simale tolu. Le ata noa le te sa Crichton male au nanga o lo tautua ina iso tatou tofio sa moa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tautupu mai sa moa. Saunoanga male a fionga le taitai sili. Taitai ele vaenga fa au fai pui ai ata watangata sa moa. Le sunga tuila epa. Fati alofa au elua na ioti. Lupe soli ai ono dokta sa ilele madiele ngaoi. Fai pisi nisi ta avale me mole pone ma Samoa. Talenga ya molio po talenga fo ya se umanu Andrew Mowat. Ya wafo iso sa mata ngofie te fe mali wa iai. Talenga ya multalo male fa ala wiloa le company telefoni ya Digicel. Ya unanga fa manu ya ngamol mamalo le atunu. Sime atunu ma sime ota e mawale ata male hero po kalame. Le fionga le ali fai pula le to malo fa le ata numera tolu to fa le pule rimoni ayafi tawalunga lo itala moni fo male fa maoni male ata no al tesa aso soifua ma so fa ilonga ina le mamalo le atunu masina taitas a ovi ingo le atua soifua e pe ona langi ina le telo o fai pese mai Samoa New Zealand ba au setalia fatalo fatuai le nganga fa alo au na tofia le atua iso se fata tapuai. La wafionga patele Marcus Hazelman, patele ma patele, le pa io le itu ainga sa umalava. Fatalo fatu le afionga tamaita isa sista akene se fale ono, ma isene mawalunga le Ekalesia Katoliko. Le fafeanga inga maut Samoa vi ingo le atua Reverend Esau Asora viena le anama le fale tua ya upulasi, Prestene le Ekalesia Metodisi, Samoa, fionga le prestene ia me se fo ile prestene le au sofia fani le no fo asea sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga le Ekalesia Metisi sunga toi ina taita le Ekalesia Metisa mo so fatas prevenzione tau leota ma le mawalunga le Ekalesia Metisa mo so fatasi fatalo faltaita ifono le Ekalesia efakasa no foato ina sunga i whawhenga inga mare mawalunga le Ekalesia e whakasa. Sunga toi ina le Ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga. Mare whaletua ya matau aina pino no tausanga. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le Ekalesia e oti le itu palangi ma le itu Samoa. Fatalo fatu lau sunga pasta visita whelava i amosa mare whaletua ya mai tamasoalii. Sinia pasta tauloli mare whaletua ya Arieta. Pasta sangale tuila epa ma le faletua ia fai upu. Pasta faatili matulino si Samoa ma le faletua. Pasta ia feta sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaiono ma le faletua ia Katenari. Fatalo fale Ekalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le faletua ia faavae. Pasta ainu umuri anga abi isawa inaya ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa i o aso ngatai, mori maua i o, va Ekalesia so fatasi kanana fōu. O a uma Ekalesia o ala atuaile, tapua inga Samoa i le atua, le anganga whaaloalo e whaafeiloa i mo. Malo lava le tautua i le atua. Patalo wharisaufa inga tamama tina malolo, manu malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua i a Tairua Roma. Reverend Sava Iloto ma le whaletua i a Peri Soloto. Reverend Muri anga Telesoti ma le whaletua i a Potofou. Tina malolo man malo i a Pevi Tautua ma wasea so faumui longo taia o Muripola whale o manu Sava Inaya. Julia Moli malo la ma le soifua manuia.
Whaatalo whai leo sina se tātou atunu ina i tamama tina mātua mālo le tapuai. Mālo fo i le tauatai. Le tau mia i pea i le whalaefu ma le apulpulusia o tau whanga. Nisi o le mamalo le atunu i tamati na o uso o tua ngane a meise o whanau pele. Whamanuia le atua mo o tau uma mālo le tariti ngā. Whaatalo whai se tātou atunu pele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani. Ila wafionga le au mamalo se tātou mālo la wafionga le tui ia tui male ali whano vale to aso ala uvi le lua malo masiofo. Tālo whalpa i o ainga mao la tau tama o tama fo i ma ainga. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau wa inga le tai ma le va ofono ti. Tapua inga se o tātou motu mai sa i asua ma le mai whanua. Fofoma ai tūlangi sa ole masare au mua ma le lau niu na sa lua. Le afifio whaatu i to o whale ula lau na matasi. Ma upu ia te ole motu sa talo whalava. O oe mare tū la fono i la wafionga le sa o le o tasua tele tū fele. Fionga fo i le whale tua i a sua Vivian Betham tū fele. Whaatalo whale anganga whaaloalo le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whae puipuia i a taua tangata Samoa. Sunga i atu le epa Dr. Sailele madia lenga oi ma le whale tua ma le mamalu o tupu mae le vaenga whae puipuia i a taua tangata Samoa. Malo fo i whaafitai le HRPP supporters. Lango malo si tātou Pokalame. La wafionga le profesa o le tamau ainga. O le tō whamanino ia po le fo mai fo i o le tamau ainga. Dr. Afuano. Luanga lau wha moe tau roa manu wut sa lele tu tolowa ma le whaletua e meise o tupu mai o le tautua Samoa. Fionga le profesa lango le soifua manolo ina. Dr. le ausa to le afua tupa i Samau. Take na seri ma le whaletua malo le tautua i le atunu. Meise o tātou lango malo si a lilo fotua manu ma le whaletua i a Baby Freton. Ma le nofo alo mai Hawaii. Vui niko la uofo ma le whaletua i a moli ma le nofo alo mai sini au se tālia. Pea fo i le fionga i a le malu ma le whaletua i a whafangu le ala misa ma le nofo alo mai melepone. Ma alo wha aftai tere lava lango malo si Pokalame nei wha manuia le atua. Tamau a inga whaangau ina o no tō wanga lei Pokalame mo Samoa. Le tapua inga tamama tina mātutu o le tātou Pokalame se i o lava i tūpu mai o le atunu. Le sisunga i le usoali i lau sisunga tu le epa whai ai ma le whaletua i a maungamu. Se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Iasinta. Alofi popa o lepa tu uma Vienna. Pea fo ina nai whaumuina ma le whaletua i a Monanu. Good morning Monanu. Good afternoon Monanu. Telesia se kola siti katoa. Malo lava le tatalo i a te oere tina matua. Se umalo Ferretti funga. Se umalo wa misia lava oe alofa tele atu. Ailini tipa ropeti miti Edward asovale fa alava au mali no foalo. Au lele matapula tio inu ese Paula Pang, Selina Aling Nahir, Elisabetta Marceline, Tuala Maria Blakelock, Pepe si itia epa ngalua fisau fo i ese tata mala. Maria Akiau manuloto matangi vila wano tupa itaala. Pea fo fitalenga ia ngafopula sa alua tele mos ma le tausi a Susana. Masili fiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamatau. Pea fo itama matua ia tapua i male le fau ma le tausi a pepa po a mai olua mastoi ina. Moi malo tani elu tito malua timu. Susunga ia Felicia se ni o tautolo ma le faletua. Fionga ia laufili a rona whaingafa ma le faletua. Sunga ia to ani mapope ma le no foalo. Papali i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Fale tangwa i Farani Swan ma fea o taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina fa aftai tele lau a fionga pupu i fatu. Pea fo ili tausi. Le musu ngā uta Brown ma le tausi a Tina. Pali i tele moangutu ti a puna olo tango ma le faletua. Fa anaea upo le vavaua i ma fa amalu. Tu au Pepe Josefa se tema ma koleti. Ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina. Pea fo ila fionga yasu a penitito mara. Laine le atatipi. Mati malanga o maa. Tawetia ta afua su a maroini. Fatia lofa povi. Fatia lofa. Pea fo il faletua ya se iuli fale ula fatia lofa. King Solomona.
sunga ia peni mai ane tamotunu usione haitang ma Eloisa Samoa se Yulia Lii fapea fo i fina umoni ma lo lava le soifua manuia fono i moana langa aia pele sauma Stevie Upati Ross tuile tufunga Vita Smith sunga ia lome vai tovi file moni ma le faletua vai tovi io lea lava ile ipuku mai sau ticket ile tato coffee table le fai atu ina ia oto te o safa atonu ni umata mau salafa heni au tanga maia to a matai o atalina patiole stawa o tu fanatu praise silangi a yang kurite almatangi Jacinta Vitaliano to tu simati fuala au manao ma lola penga ko wongi loku penga hali nge yaso ya te o to kinga la iki ma kinga fe o lolo tato maftanga ma lo fo ifa aftai le anga le fionga tai sili to tapua inga e mes fo to lango malos to suru nga tau mati elive ma fa au mo ma lo lava so ifua maua na mula uru e sera li fau mati malu balaya sai pele kome ma anofale pe fo ituala tau umalelua ale sio muripola tu pa yo le vai lingi mau ma Marina tau finga foi maono ma Diane tanga loa ta sesa Miriama pe fo ifala na ipupu pani pasa fa apoi ma le fale tua yo sia fa pe fo ma Teni ma lo lava fa tai lango mai tato por kalame muripola mose Maria Ulai veni kuva ma Anita Siliva le wi ma peta salua sunga ya fale ali o tumbua vili anau fale ali kaunga puk mai o e alu malanga lea amata fai a Vito Yosefo mal fale tua amata fai a Vito Yosefo ma Rayana ya lea lava ele puk mai fo iselua ticket kau ke feloa ia inga fa naia tia sabalinga mal fale tua via ma Janet Langsui moto sa ngale tu ma Anastasia le vave ma Monica Pale Smith tau fa iula me kingi le au pepe fa taitele lava tau fa iula me kingi le ngalele tu puola Berenice anau mal fale tua tangaloa tau walo faran fania mal fale tua tu fa sina la unu na le va tele wepi pitone po a mailo so ifua matua pitone pe fo ia fa le afionga ia tu fa sina broken tau va hido fionga pe fo fa le tua ia mapuni tau va fa tili tamausu pa tolo matalena se amo pe lua marosita ulungia vai luanga se upule mes fo il fetalenga ia ni umale kau me valo ia male tausi va lai felice yoane male ai ngali tapua inga le ekalesia katoliko sa moa inuti hio le talenga le fale fitu li ovoli tufunga ma le tausi ia natia li liunga tale tau fale tau langi ropetis tu e tole afua ma le tausi ia lo minga talenga ia ono fia na uma mana ia ma le fionga ia sula daisi ma le no foa halo pe afo ia le fale tua ia Elisabeta Tamausu ma lo le soifua manuia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki le fetalainga ia le sa mau le atinga ngai ono sori ta mali i timani sa mau le tausi ma le ai ngali i fa manuia le atua i le nei tu lao le afiafi i le fa sausaunga lau fetalainga sa mau ma se la le tustusi mai le matau apio foliga ia le a fa mau ia tau tustusinga ma le tau fa feloa i mai ia le nganga fa alo e fa tai atu ia te oto uma mo le fa feilo ai mai tato por kalame nei ia ole atato wo se vi ingo le atua tato feilo sipi fa atasi ai ile alofa male anga le leo le atua le nei afi ia te tato mai
Tesful maleono minute o Natale o le tu la lima i sidi au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai o le mamalo sa tātou atunuu i le amatanga o le tātou pokalame i le nei fo i tū rao le fiaf. Ai le i whaatalofa i le fionga i tapa au whaasi, i se whakalofa mua mua. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atu i la ua fionga i tapa au whaasina to le afoa, fionga i tu ia ana ave au malanga, tama whaasausawa le i tu malo, le na tu ina atu i au le tonu mai pea. Whaurulungo le ainga malosi vai ne fo ilau fitalenga la ulo le taulau neu. Ia al presidente le Ekalesia Katoliko i. Ruti hiot malo soi fo madvieta le fo. Malo fo soi fo malange mare nei tulao le fiafi o leo tato pa ia ma fo ia de tulanga fo ia wa fo tato maftanga ma le fionga te te sili a doctor tu le epa sa lele malire ngoi. Ia e mo peno whaatalo fo i le fio de nganga pa ia le tato maftanga i nu malo na versoi fua malo fo le nangi ma. Ia, tato tau whai wha malo i le alofa ma le anga le leo le atua to le foa. Ia, le aua tato wa toe nai minut a toe 5 minute ia ona tu sao atu leo le tato whaasalau nganga i Samoa i le fionga i le tai sili. Peo na mai ronga peste ile. Le stona ile le sa awai le fionga le ata doa te sa ya ai malo lava fa tai fo ia te o tau uma ai e momoli atu fa tai tele lava mo ila to o e wa fa tau mai o lato ticket ai to le wa fitu tato lau le wa taulia ia ma le lua ticket le wa ia lo inga le wa to amata na tau faile si lau e vanua ia tato lau ia wha malo lava wha aftail wha atau ia te o taupa angal maot Samoa vi ingo le atua. Ai mo moli fo ili wha malo mal wha aftail mo le susunga ia tau wha iula me kingi le au pepe ia wha pea fo ia le fionga ia pupu i fatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina ia mole anga le lei i le tātou pokalame. O tau wha iula me kingi le au pepe ia wha pea fo i pupu i fatu e lia tau ili mal faltua ia ile mafai ona tātou malanga ia ona totoangia o ngā nuenga ia malanga fo i Samoa a o lea ua whao o mai la lua se lau 5 la fionga ia pupu i fatu e lia tau ili mal faltua whapea fo i tau whaiula me kingi le au pepe o mai fo i lua se lau 5 ia awale fesoasoani mai le tātou whainga malanga ia e momoli atua i lava le whaaftai le lava i paanga maot Samoa vi ingo le atua i o le a whaatatia le le ai lava sene ia motou si la fia foi ia whai mea i nei an maot Samoa vi ingo le atua e o lava i se 5 sene e le ise me pa e whaamalama uma le anga i whaingata mo le afu pa e moli atua i la le whaaftai pe o na talo sanga atu mota ia afa ye tele malanga il fainga malanga ia e mana o mia lava lo fisosoani mai ia e ia fo i met tupu i lungo le ala e fo i met tupu i tono le o le maftanga le wai ia e talo atu tato wo uma mana ia tato wo uma mana ia fo i le puko lo pase se taimi nei o la da fase lau ia le pase se le alu ma le fo i mai ai fa atali ia fe puat o ia aperila ia e o atu fo ia aperila wa mawalunga lava pasese ia wa fo yo taimi o aso malo lo fo ile o le eseta ia a pok mamawa tu lava lau pasese sia ye o mai le filosofi lunga pasese ala o matua i mafana leila o e fase lau le alu ma le toi fo i mai le ia pasese taimi nei ia o le fase silanga na mo pa angal mo Samoa vi ingo le atua fa tail fa atau ia leo a mata le tatou lau e lua taifo ia Iosia ma Jenny Siliva le sa so tai mai i le po whaaftai le whaatau tai le awa tu mai lalo tatou lau ia i le taimi fofonga i nā tuai a o le manaonga mo Samoa vi ingo le atua e uma mati wa uma wa le eise tupe o tati e nei a tatou halu tupe
i New Zealand, wha moe New Zealand pe o na iai. A Perila, ia o le aso nai, su e iala o i poken mane. Ia, whaatau ai fo iau ti finga e whainga tā, coffee table, wala o mamao mai lava i vasa e fia. Wa alma o tsa movi ingo le atua mana paanga. Uma, ia o le whasisilanga na mo tātou ai. Wha malo lava le ono sa i malo, fo i le tau wātai. Mo e o lo o mawhatia to le fope se me tifia sau noa iai. Mo e o lo o mawhatia pia inga se ngā se o le tino. Tau mia i le whalaefu ma le apurpurusia o tau whanga. Malo lava le tali mai. Malo le tali tinga. Tali tonu lava fo i le whainga tāo lea mea le whia ngai o tangata ma ngāse o le tino. Ia, ono tātou lava ia ua lele leile pui pui o le tātou soifua malo loina. Wa sanga ula vavale tele fo i tātou le vai taimi fo i au mauan malosi. E ui i lea, ia o le atua fai vahavenga. O le atua fai mea mawhai. O le atua e whaafofonga i manaonga o tangata uma. O le atua e tali whaaliali o manaonga. Pe a whai e te whinau. Tatalo ma le anapongi ma le whaatuatua moni i le atua. E tele awala le atua e o mai e ilfa malo longa ya te tātou. O e o lo maua pea i tino mai. Tama, tina, o uso o tuangane. Ia e meise o nai whanau pele. Tauia ina ia lango maluina i le atua o tauta o tonga ti ngā. Whia lava se maotanga se ngase o e mafuta mai ai. Ai meise o maota malawa o tausi eile. So i fua ngase o le toa tele o le malu o le atunu. Ai meise le so i fua matua o matua i nisi o maota ngase. Wha manuia le atua mo o tau. Uma le pese lea. Saunia le tātou insinia ia maiko. E mo moli e tuai o mātua lo whaanga mo o tau malava. O e o lo mawhatia i ngase o le tino. Yes,
Toi ono minute o na tale o le tula e lima I sini au se talia o le vi inga na o le atua mo o to uma o e o lo mawhate a pia inga se ngase o tino. Taluai lea wa mafuta mai le ata noa le tel sa Crichton le anga wha anualo e wha whailoa I la wafionga le ata noa le tel sa mahalo soifua manuia, mahalo le folau I langi maa, mahalo fo I le tawata I nei aso pa I o le atua ata noa? Ia, pamalo fo I le langi mama, ma le soifua maua I le nei vaenga o le fiafi lau sunga e nuu, ma pena fo ina whatalu patu le tatou polkalame nei, ia I lau fionga I tole foa, ia I le ngata I leo sunga ia mai kia malo tau va se tolu, mai sini au sa talia I le nei vaenga o le fiafi, ma lo le soifua ma le langi mama tatou te awe whaatasi le vi inga ma le whaapatai le atua I o tātou au bia mai poi ia le nei vaenga o le fiafi le amatanga o le mangota o Samoa a vi inga o le atua I le nei tūla whaapatai le atua I lana pule whaasoi kua ua poi mai le soi kua maua langi e mama I le fōmu whai o na tātou whailoa I le nei vaenga o le fiafi I au te whaatalofa atua I foi I le pa ia maulungo lo tātou o tenu o lo o whaatasi mai I upenga to whailangi I le maoto Samoa vi ingo le atua I le neitu la o le fiafi ia tātou vi whaatasi I le atua tātou mua se aso fia ma se manuia ia I le nei fo I aso whanongo longo fo I lana whanau I le mana veina o le upu o le atua I le nei aso I o le tātou vi inga le nama le whaatai I le atua tātou o lia mai ai le nei fo I tū la o le fiafi. Whatalofa atu I so se pa anga le maoto sa movi inga o le tua I so se tafo le nei lolang. Ia mātou te whatalofa atu ia mai sa mo nei I le nei fo I vaenga o le fiafi. Ia o tala o le nei aso I o tala fo I lea I le to telo I la tau sa whatasi le aso ananafi lau fionga to le foama. Lau fionga e nuu ia I le whaamana tuina. O le valu se pulu tausanga ia o le afionga le te sili I le pōna pō. Wa lea e silia mana tolu se lau ia le au wala ulia I le aso ananafi. Ia au telang I le pōna pō ia au telangona. Ia e makwako o ke le akua kasa iei a wae kilo le rei le ka pāk I le pōna pō na ua mae a hoi na ua mātou ese mātou. Ia o le makua ke le ua whao ngā umaraka paka ai fo ia le ale maota le sa mātou o ia ia nana. Ia o le vi inga ia ma le whaapatai. O le poa ia na pōto le fō mai anu. Ia o le whaapatai ia le atunu. O nai le ngata o le te leo le nei temi luas fu ma le tolu tausanga. Talu o na pia mai le fionga le te sili. Ia le tau aveina o le malo sa mo ia wale ngata fo ilea ia o lana tautua fo ile sa mapai o na ave I tangata o le tātou o tunu ia o whapea nao na tau mawhai mai le tātou o tunu doi titi to le fast food tausanga ia pole to fo ila le fast food tausanga mai I na wo mai le pōna po wale lava o lo fia lava ia le fionga fo ilea I le te sili ia I le tūlanga ia o le ua ia I le fautua I le tātou palemia ma le kapeneta ma le painga malo ia ua lava le ina ia mapai fo ilea na maua le awanoa fo ilea teitai ai le tātou tunu ia I se tūlanga e file mu wa o me tonu ale ua iei to le fo ia le o to e whaingu fi e le o to e whaingu fi a wa lo o ele o yeisanga ruenga le malo fai ele te mile nei sei vanga na ai ia le forensic audit le sa tala noi ia te lo le wa mata le forensic audit I le te mile nei e miliona tala 5 selau tala ia le tausanga mua 5 selau afe tala ia le tausanga lua ia miliona tala ia le forensic audit ia o le patautai le tātou o tunu ia salo pe e se fulu 5 ia matanga luenga pala perpotonga tuma oti le tātou malo ia lela whatau numai ia le forensic audit le pe ona whafonga ia ima whaasala lau mai le whainga malo
i le tūlanga sa paalu i tupe le tātou tunu e le teimi atoa lava sa iai ia le HRPP ia i le whaatautei o le tātou mālo lau fionga tole a fua ma lau sunga anu mālo lava le soifua ma le langi e mama i le nei fo i vaenga o le fiafi tātou whaatasi le porkalame. Ia, tātou tau whai whamālo i le alofa ma le anga le o le atua. Sa fia maua fo i se tala ia ai whaafitai i le porkala le aso whanau o le toi ina pe ona e walau lia i la wafionga le ata noa na e awai ai le pōna nafi. Ia pōna pō ia vi ia le atua whaafitai le anga le lei. Ia o mea le lei lava e whianga i lava ma tangata le lei. Tala la tusi. E whianga i lava le tangata le lei ma mea le lei. A tangata le anga. Ia na o mea le anga lava la te whianga. La te whaafsanga. Ia ele o whamanianga na ia ma whoringa wa aia na o lea fo i tamā lea tunu o se tamā le lei tele. Ia walo na whaatautai o so tātou atunu mai lava i le taimi sa tau mawhai ai na ia toe ina ia avea sa mo se atunu tū mātila i motu Pasifika uma. Ia o lea lava sa mawhai lava o na whaatino ina i lea taitai. Ia vi ia le atua whaatai i le atua ia ona o le soifua nganue o lea taitai. Whaatai fo i le poto ma le malama wafua ina fo i lea taitai. Ua mawhai ei o na manuia mea umana te whaia wa le manuia o Samoa. Ia o lea sa alalanga nei ia suisa taitai sa i whaisa suinga. Ia lea wa mai nei lea taitai. Ia lea wa tolu tausanga. Ia ai ma se me o tupu. Na o whamasinonga. Ia, se lava mea alofa mai e le atua i tangata. Ia o isi o whamasinonga o mea alofa manuia. Ia o isi. Ia o le whamasinonga la. Patalo patu to ina lewa. Ia mano lava ata doa se o isi e saunor ko inga se pe nga keke. O le i umahapukala ia o le anganga whaaloalo e whaafeloa i la wafionga taitai sili. Tai o vaenga whai e puipuia ia tau tangata Samoa. Lau se sunga tuila epa au e lua whatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono. Dr. sa ilele malia le ngaoi ma lo lava le soifua manui e le ia sopa i o le ali. Ia, wha malot foi ele tato fiso whasalau. Tai rap. Le foi wa tato tonu mai lei am tango leva yaso ya fa tele tuo mo pele to fa folo Ma diela pa o i pe tato por clame ya ole pona pai ko se mato felo inga le umi sambiai lo was fanau ya ia vi ia le ali voi felo la la to sa awai me ai fai ka bai ma diela eu como vou com fai ale so was fan a foi eu beneficie ia me ma diela no fale velave e fai quala so fa ngau ke le lo o ia te langona lo fale a totoa. O nga ele kasisa so fa e rua ua so fa ngau. Lo ua so fa ngau sa. Leo te ngalus fuduai. Ia maro ua so fa lau ngau foi lo ka mam fa na ikikia.
le la tu so le fatto o fitsui vai a pelina la il falima lo was fa na usa o fe poali la fitsa la fa e ora le a fo qua o le fa ka o yangi me o fa ai nala o maua nei le vat so i fua si mato fe au fo fa na tango tu ma e ata au le tu si o nga luenga e maro ke kiloko o la ku si mai ai o le fa o fa wa ya fe pali le suo o le sufa allora winga la a fai tel tonuina yang e fa mau fai fiao ala winga la lo was fa ngau sa ala le wa se fu e pela wa fai ama me ke ingo ya ngi bi was fa ngau le la ele si automai upo na po wa le to matia tele tanga manatu la la wa kwel fa ngau ai o bis ya pa wala le me o fa malulu ai dice me ya fa nei le me fa ya sole tua manira o lo que son fo yo ko fa de che fa o que va su duai ya mai le se me ka fie le me o fa na sa la le na fa ya po te va su duai ya na me malia me na tupo na po al kalie pe sa vanole vai tangata ule se me ka fo ya le tulagalala ya sa fayeyo na fai fosse te fa il po ma aveva me foi to tele ai uo foi ma la to lo ino le HPP e sa ma tu we vai il po Mariela ona i fa mtalanga na ya foi ya metal da tu proclame le yas ya ole voi la ma ne il taule ni taia ma ne vol taul por sawa na sutta ma ulu a voi no mai ale ya le fa fiama sa tum wai le to tele ala ngala al tato proclame mo la tou ole sa li vala wina ya mri le umal fa ya sole tua ole unala na la sonaf ya ale tato ulanga fo il tato maloma ya lo ya lunga le tau fo il sufuanga le voa o kaule mo suka ya wa kiria lunga ya mo kau o mo wa o tau le mo fo se mo ya o ulanga na o ye tato au fe lo lana me mata o mo wa no le wa makwa na wa ele fuo le foka ule wa ya so tato no le va tau ya pa wal me va te le tua o lo mo peta ma famoso tato no Mariela ya ale
tulanga laba mai le foi nisi tala mali o toi mo le aua patau foi la ele mta upu lo le lesia i tamaleo Samuel mo ile de ya le aua fataltali le malo nga yo foi leo leo ya polale si la sanga wa pese yo mero lolo ya mo to le au fautala la fau ya es el mal de lutongina na se ma ya malo le tal no na malo la foto ya to lua foi mai tato fatalna malo le sa no fa tu pu lo fenga te sidi ye o fa fonga foi de ye la slasio de tunu ya mo e uma na ma faina awai ma e li ma faina awai da waspana ye vi ye le li tal todo le tunu foi wa mana manama e fa yaso le li pa wasina me le mana ye le te dungo le aspana we fa matarina foi aspana we lua tau sanga finale ya e wi lava na ne se tau sanga ya atasi ele aso na fa na wori tangata Al mata sili la vatu de tu la ngade le aspana lo fio te si. Le seme sili lava. Fa fie na i lo tangata mai de valus futo sanga taruna fa no meni la lang no fio te si. Le seme ta u la be to e ma fie taruna so i furni la na. Ole me pitsilo tau, ole mo ole ola. Ma de la i leo tau mai ai ni teimi o le ai bol malos ya fafte e foi le tu e lo nangal nei ya wale ai e faiama famna tu mai la tu foi le au fengalu ngale tu e tato te ola moleli Maria lava. Kako kio ki fo imolele. Maria. Ela no ngala. Mo tatu umala. Ia ngal faftaia ile tua. Ile ala mai le ta ao mo el malosi mo pe. Tatu te ngal duaia e tatu taleni ese tofu tangata mlan taleni foi mai le tua ma dia da ia mal fa ma tawino ni mau talen le mfena ngalo ya ja le la ngale si fa fiau ve mai o se mer fia ile si le fanga le tua le vai mai e te malo ma le to lua fai poipo ua fanau le fefine faatoʻateleina le la fana malia da lea ua faatinoina ia le finagalo o le atua o le faatoʻateleina o le auaiga o le atua e se le magaioga yo o nona na o mai lafia lo le winga o le so sani te malo mal fine fato tele le ai ngole tu ya ele va pela ta te o mai late le ai tawana ana vai la wa mio po fai il fine ngalo le tu ya tele ala ya o po fa fine te ngata wal mele da faru fai il fine ngalo le tu fai il fine ngalo le tu fai il fine ngalo le so lo mal fine o le ala il fine ngalo le el fine ngalo le tu le fa ta auto mai ala tu la fonos se fu ala polo mo ilele
alofa le tua, alofa le usua tangata. Yang fa solo mai lole mai si mea awal ngoi, awal pelo. Awal fa tupu le masa ingai. Awal fa tupu le resi le va uso. Awal kamo fuo match. Awal mga mea, awal mo le pelo. Ese vai lá ele kelo nge me awe ke maka fua ma fialu ele ko duoles ya mela o mela fa so tato man to foi lá ele sol tu si le so yo le o fe au ke le alga o fa so songa tato li Mani era. La fai satani. Il naso le asa ana pongia. Il cof. Si la o le alo le tua. Mo indene. Sa ana pongi fo imatalo lon tama. Kalongo ilong kama. Ia soso ni mai ila na ngalwe ngalela fatino. Ia mawal lot telem. Ia wa ole mkau ki ole mele. Ole esi le fia le leia. E su le mele la tupu ya te. Ilon na soifua fatangata ole atu moni mal tangata moni. Mani era. Longa i kukingo la le fa tangata moni. Subject e fo i fa so songa. Mo indene. E pea o kako uma. E lona tino fa tangata. Ona o Yesu o le tua moni. O tangata moni fo. Mani era. E iei umala la ngona iei a tato ni te ua manatu nisi. E le ai e wia o le tangata moni o ia o le atua. E mawhaionga o ngosa ia mei. Mani era. O le voi la sa tatalo ai. I lon tamai whaalo tele mai ia. E se vai ngā mokua ofoi ia le uso. Ofoi moisi. E le visiri e whao so ina la oe. I oe. E pe ia auto. O la ngona e ia tia. O na foi auto o le fia ai. O le fia moe. E al mga ukia la nga. Ta tatu tala no fo i isi. Upu o le whao so. Ko i le aka mai ke lea o sakangi whao. Awe te e manatua o le atari o le tua. Whengofia me o me whengofia fo ina e wha liu whalaoa i maa lai. Na tati e mai. E ue te anga e te li nā manatu e te whaia. Ele mawaini a wo. Mo. Vai foi la wo sta langa al mal mal. Ko fuar ka kam lang fala kiki. Sai foi singa o fala kiki. Awe te pode factoria o molo tama. Mo ile. E o maka o ngai ma ka ia. O me fale tonu awal pole lela ma o sakangi o la ko o li wakue. E fa ko kele ka ka li mai ile tua. E te vai le, i koe ngā whaasosonga ia. A whai sakangi. Ora, ko whaaku ia, kai midionga ia ki o kou, ia. Nā o le unga la me oma. E māloa le tua. Mani era, E māloa le tua. O le au aulunga le so. E le vape whenga mālo. Le mea whai le kua. Mo idele. Ale tulanga la ya elato e manatu wata mai tene e o ngalo ya elato
o le mea iai le tua le mwhai o la tula i mai ai ni tula ngai manu malo ai ia se leanga i le. Maria da. Tawala mo la tu fai pele me o pelo. Mal tu ai fua. I. E o manga wa fai ina. Le o fina nga le fai. O fina nga le vale tu masata. Maria da. Ya, el kako nga lunga langa kung fai. Alo foi le tua. Mo. Alo foi ta. I. La o ako ala nga o me kung kako fai. I. Malo. Ya, al tali atu nga tu sai malausi. Malo, tan wa. Ele tua la mai ko fuar ka mlankali. Mo. I. Inta tu man tua lola e al fata o toleri. Ka foi ku foi ka lengi ai le fa ali ka le. Mo ide de. Tato umala to fual tanga tam tale ni la mai ai. E ton fa nga le tale ni la mai. I. Ma nga ko ngai fa ma singo i kato. Mo ide le. Pena failo tute pele ai. Na mafuaina na eile la langi le. Ya. Le ai la ngo so mai ai I. tau te ola moleri. Tau te fioti fo i moleri. Maria da. Mano, io te do lewa tari do fiona te sili ta luai ona le tele ne tau sanga na soifua mai ele ne laulang. Ia wanga va ai foi se pesili. Ia lewa tari o le me silin taua ia te oe o leola. Ia mu ia fo ile manava na e whanau mai lo fiona te sili le tele o nei ngalwenga. Ia o lea fua va ai man via so tatu atunu. Ia le talene o fo ina le tuai ia te oe e ala sio ma fau ia matulanga uma papenana e fafoe mai tatu atunu le tele ne tau sanga e la ngangana na batole matofsidi tali tonu lava lo papenda lava na fa asfia o le nganga pa ia le tua ia va lava lo tau tuaina le tatu atunu ia fa popo pele tua ni sia se tele ia te o tama vai leo to le forma fonga tau moli tama uma moto sa movi ingo le tua ma tua uma lava fa man via lava le tua ma to fa popo dia se tele tato te mafutai ona pe ia te ia ala sio tato no ia la se etu ma fu na ese fisilio fonga te silio no nisi foi ia so no mai al pola ngapo ta fa ia mo mio ini moli mau fa kau sua vo le ia i la le moli mau la chile aka ia po i le moli mau matai o matulu to fai a lua sabat i ai la mai a lua wa lotu nei la o voi le colise sei cho wa kirkilo ko ngai ile lisi fo io tamata na tax i la wingan city ya wow ele sema fai akaya melo welo ya o te lotu o sa ile sa taxi le ele fin se la no lua i no to tax soila ele fin se la won top ya ben me lo ele la o matal no a fi metu la e lo mena le no taxi le a fi se la won top la nga o algo sa a fela na o algo sa por la la me kurang o ke taxa i pesau ia makai fua mo umba au ke siri wala usa e almela lo atai se mo kalamali e fa pe
E sa ola na o ma tu sa. Wanu fa mai le form 6. O te usanga mo voi la na su ele yu I samone. Ia le la su ele o sululua al kolisi o Samoa. Ma le to fala al kolisi ai fo tapu sa. Sa yela ma le faya onga tapu sa na ia. Ia fato amatai fo na le 6 form tapu sala to. Fato amatai fo na ma to 6 form. Ai na o fo I fela. Ia ta uia o to vai nga itu sa kawang kasi se vasenga I o fai umal malo. Suru la le ma to fale St. Mary's le na so e. A ula le na vo na mato vasenga. Na tawave o mta o pool correspondence school I Wellington. Ia le la tapena tu su. Ate ua mau mai la o ia le fast le tusi. Mai la onga le correspondence al malo Wellington. Mai le o pool tusi fa malo tu lava sai lele. Ua pasi lau UI. Lona wenga e te le tau sue. Le ua e pasi. Ua alwhenga na New Zealand. O ka maiki uma la e mawalunga la tautulanga. E wasenga. Maumangatu kolisi. E le te tauna sue fa mau kaimi. A sue e pasi. A velole si vanga le fare con so e al melana na tu o che le su ana fa pasia era nga la nga bola o scholarship na la no walu ni sila moela o scholarship ai sa wai male fai unga le al committee scholarship e lo tau sanga mua ia pasi uma mkaup e le pasi lo se mkaup skasi ko fa fo mai lo usaba e al melana le la tau le moya e tau sanga mua saulo e pasi uma mkaup ia ngala le ki pia lo scholarship ai fa wa se yo ina pasia o fa longa ruia na tau avele University o Kilane. Marieta. Ole al tala malila na. Pol mo akaya po. O mo me po fa pe. Pol sa o pol se o se fai pe. E fa tarieta. Ya, langa ka. O sambo. Le langa ko sua. Mo idele. Ale o langa kalikalie al mena lesa lima te nai pal mena Samoa Marieta al kai minga lalingi ole to ave al pal mena talie ale pal mena fa u mena we pal mena ita fa u mena le fa u akule le ya ale tulangala na tala mali al polpo Malo, ia pele mena na watu fesili ia lewa tali tele o talene mai le tua le tangata, talene lima, talene lua. Ia ili talene tasi lena tele lopo ai le tono le tato pale menoro, ili talene tasi lena runga ngā le iai. Ale mea na mafua ina watu se na ngona le o fionte te sili, na wafai tio mai fua ia isi au tusi tala ia tia. Mea tia o tele fesili atu le toe ina. I fesili fina ne lema na una to fesili fa tu le ai o sia ta ita ma fo fa
O te tala noa la valtoi na mua le tu whananganga, lua le tu wharitino, tolu le anga i lumo o tātou watunu. E peo ngā lawe aunga i ele tala noa atori o le tātou au onanga nei i Sydney, Australia. E peo whai kio mai ai, ia mani e lo whaafonga mai. Le i tele tā le ni al toina, ia peo mea nai, e le li fo i lo tari mai e mana mai. Ala so whato i. Ke whai ako e, nā li poti uma e mōli maona po. Ia mingi o kāle. Eila ele kala lo wakari. E whai mai. Wale vale fiafi e o mali surungari. E ano so vel melele mal tal no loa. E absin mai o fesa o isi vangala. Ai si vangala la. No mai pola sa fa tuanga le la ngari o malepe. Ala kaliela ka pe. E foi no taleni. E fa file mo ngari i fe misai. Ili o se kaleni. Ia tangata e o mai la tu fa fita uli ata. Mo. Ia la le siungali. E fai pisinisi te maloa o tangata mai fafo. Ta fai la pisinisi. Ai foi la o le limor ka malo e longkolua. Sulu lo le finge il vai na vo le victim support. Ai pe kolu masina. O ia le finge. Tau lor ka malo ya kau. Masio nga finge se furu lo kausanga. Al kengi tikirale. Mo quale lei al ngangu. E fa senga la le lo nga finge fa par pa perka mi mai kenga ya. O mai le victim support ave. Ai na sulu ia ia la totina. Ile se misa matuya. Ia o winga fa fo foi. Le o che vai lo allora victim support. Ka fielo inga le victim support. O la masinga. O foi al fin. Al mela o kup. O mangele I kol fin. O fia vai long ko lua malang. Wa al mewa kupu. Wa alu lesi a finga le victim support. Wa ave longa fale. O le fango foi ma pe se si longa ainga. Ia ma le kukal senga. O fainga ma kukale. Ala vo el tinale. Ai lo fa longa tultina. O le o faisa la tuton. O le a faisa no permita fa sola America. E le nganga wo uma le pefua. O ko fia vai le. Le finge long kolu. A wala me fai pe o se pasi male o fa sa ia. E o mai loka o mai loka. E a va kulola e. O me ka le lua. O ke fongi lo ele il vai ngala le victim support. Okay, mga saule le fingene ma mai le tinale a saina. Tal ka lua. Ka lo le lua mai lo. O mai lo le finge saina. O ngofo yo luma. A le ngofo le finge sa mole o ka tinale mai victim support. No foi le tamatai le tovai le la tama.
ia na matalnolona e whaasainga e kinkiki ka mo e kinkiki kia o whaasamo whaaliliu ia o liliu atu lo e tamata it's not a support o whaia lai al mele o kou whaia leo tau whao ngā ia ki ngā lea ngō kuka ko mea ai e tau ilole e whapea mo me urungali e misa kasi lasu sa kong ko whafo ili whine o ke leo ilola le so ka ili whine le telefongi ma malong ko ulu mga aol ka malo elwa e o liliwa kula ofisili lo ili whine e whasamoa e ke alofa mo ilo ko ulu whamelka la whine I ya o le waku whakamalo e ke alofa mo ilo tolua I mo ia I well ko fi mafuka la I e a vakulo ka makai le o ko vai ko mele fai e le sa ko ka upu e fai le o to fa ngale ia le avo ia le saina le fai e ko fi au to ma fo fau o vakulo e le ngali ia mai nao ko fo io ita o yesu me fale ko le okay Sau no mai. ya to ko fo ko o lua alu fo o ma fo fau Maria da na ala coffee a su lele ko ko mai ile ka o le fa o le su lele ko mai uma o vai akulo o mai uma male lo mutuale o le victim support ea la gloria la famtala ele fine urua so to atu to ma fo fa o tu mawa lo fai e lo to lua fa liu fo le la cama I o va ko malo ku mawa lo fai le fine I ma urua mana o to fo I ya o le o le liu malo kuma ka ile va kula wa uma I o to na ko fo ile ngari ai alulo o se vesi matutal alulo le wala malo lo wala malo lo fele tusi o yo ko nga me to mato o mai e ma ko sa vali ngelo tu se sfuriata le maul mele tu mai la e ale no fo te le vo le ma ko ngofo lo ya o ve kulo ya ale o te felo falenga la koko ngele le kando le kekele o malonga ko malu mai fakasi le feula ya kipi le al kekel nga al kekel ko fa fongo lo fa to ole mai umala staff fo mol mawina le to fa fowina lo fa to nga le ko fa ura nga kipi la keke ya umalo va kula ya mai lo ka samir ke au la lo kapolo ya lo kula ula ako o so lo ka vale o so walu kapolo ai ya la ko ke o nai me fa pena a surmayal tangata o te feno so sonia
Ma dia da. E ngo so sangi le ya. E o mo mdongo. O e mi sei singu ngo kule ya ka o so sang me ya la to. E la to fa fitau. Ya au mai la ki loko. O como yo lo. Ya. O male ma ta mai la to fa fitau ni o se me sa ko ki. A balor ma ko ki a un rio colora ya. Fai o tala mali alu ma ko suanga kalie. O le kalie na e matu suanga. O ve kula o mawal ko. No ia la tonu. Pa un male la fo il fo. O ko fa como ngarmu. Ko ke lo le ya le fo. O va ficar le kupu ya ko. Ko ke fe e uma lunga ile la. Al mela le ko. Nga ko ke lo le ya le fo. Al va blave. E ko ke ka fai fe e uma lunga. Se ro po ai ka mo lunga. E nga ko ke lo se fa valea. O lo le ya al mele ko ke mga ya. So ko pases. Ya mala mo color ko pases ma uang e ko ai ya ko alu lo mercalie. Ya ngawale fa lo ko la wala le ngu. Ya iskai me ka wala el me ka un fai. Ale tulangala na. Ele ka unga femisa ngai me ngu. Ma dia da. A kasial mafuanga. E ka e fia pulelu fai mele ma dia da alai lo le ia kulangalu e tangata fai ton ai makaka e ke le fai ko wa fio tulanga le o ele wa ngofo masuyo la ku fa peka ya mai te la me fa pena e o tu ya tia ya ma o fa ma o so soni ya vo le tu la ke le am ka o pu de sengu al fa bla venga ele fi fo la el mela kupu ola ele se fira lu la fa ma o uma ma e avo e uma lunga ole ona ngalo ele ole se nga upsa ili la lo malo ma dia da ma do ya ole fala o teleina na o tadeni e finale a fi ai lo fi on tete sili e ma le ma tot fala no tu dungo pen tfailang e sulu solo ia si finale tai fono le fasia ya lauli e fia mo chef so soani e tu langa pewa ma lepe de vanga le ia pe fodinga mai le